China's gross domestic product grew 4.5% year-on-year in the first quarter, official data showed on Tuesday. Murat Tufan, an analyst with Turkish broadcaster Ekoturk, says that the growth rate in the first quarter is crucial, believing that the Chinese economy will continue to grow and contribute to the global economy. Bu çeyrekteki büyüme rakamı çok kritik. Önümüzdeki 5 senede Çin, dünyadaki büyüme tahminlerinin ve büyüme rakamlarına katkısı Amerika'nın, şu andaki dünyanın en büyük ekonomisi olan Amerika'nın tam 2 misli olacak ve Çin dünyanın önümüzdeki yıl 5 yılda %22.6'sını büyüme rakamlarına ve Çin'in özellikle dünyanın artık herhalde 5 yıl içerisinde bu büyüme performansıyla dünyanın bir numarası olması sanırım kimseyi artık şaşırtmayacak.